Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái Uki Mong, aijja RRI TV News or torfóttu aijja ar ekbar házir óiyi. Aijja asé 9 tarík, 1 mac, 2025. Aijjar hóbor loi onorar muúntu kessú bidecór hóbor ar kessú Arkanor bútoror kessú news loiyóre onorar muúntu aijja ar ekbar házir óiyi. Arkanor bútore terrorist Mog bagi Ruáingaré beca beci bumbari gorónor zoriya, hámla gorónor zoriya beca beci Ruáinga ókkol bedir bella óiye de yíanor babote beca beci manúic ókkol ferecanir sáte zahir gorí de yíano dahá zar. Hás gorí Mondur elakar modde ziín niki Mog bagi ókkol asé, ar Mog bagi iín beca beci ehón Ruáinga asé de iínoré farattú nelaibólla bóliyóre beca beci planning lodde. Ar endilla hóbor mutalek zana giyé, beca beci Arkanor bútore Mondu ar Busidong ar Rasidong or ede, Kiyotor or ede beca beci Mog bagi beca beci hámla gorédde. Ar endilla beca beci ehón Kiyotor or ede yó beca beci Mog bagiye manúic ókkolóre beca beci main bou ókkol bom maredde endilla, uottún beca beci endilla Mog bagiye endilla Mondu do Busidong or modde endilla manúic ókkol mari no farónor zoriya endilla Kiyotor or ede zaiyóre Mog bagiye Ruáinga asé de iínoré beca beci mara dóra gorédde yían Arkanor bútottún uggwá báiye añárar hañsé report goijjé. Ar endilla beca beci endilla Mog bagiye ARSA ttú beca beci fiça hónor zoriya endilla beca beci Mog bagi ókkol ARSA ye maijjé de yíanolla bóliyóre, Mog bagi ókkol dáibolla bóliyóre honó rasta nái. Ar endilla kessú Mog bagi, ar endilla kessú Mogor midiyar modde interview diyé de íntun eén ekkán hóbor mutalek zana giyé. Ar endilla ARSA loiyóre zodi añára Mog bagi loi lorái gorí de tákile muúmikká añára Mog bagiré beca beci ARSA ye maribó de yían añárattún añára furafur zani buli hoiyóre endilla kessú Mog bagi ókkole Mog bagi goille de endilla kessú endilla tarár partir maincé midiyaré zanai diyé de íntun zana giyé. Aró endilla beca beci ARSA hoóde beén mojbut ola, ARSA zibá niki hókkolla ítara Arkanor bútore uiththé de, ar ítara zuddó goríbolla bóliyóre endilla añára terrorist Mog bagi ókkol loiyóre zodi lorái gorí de tákile muúmikká Mog bagi ekzon uddá no táibo de yían añára nizeré nize zani buli hoiyóre Moge beca beci sinta gorédde yían dahá zar. Ar endilla kessú aijja endilla lorái goijjé, aijja beca beci Mondur hárir modde endilla uggwá lorái soillé de ér bútore, ar endilla Mimbiyar modde uttore, ar endilla Doinsara, ar endilla Haindafara, ar ziyán niki Zamoinna asé, ér yó beca beci ARSA dó Mog bagi dormiyanor modde aijja beca beci ítararé uggwá 75 zoinna uggwá dhaáiye endilla beca beci gíijje, ARSA re gíitto giyé, kintu murár dhálaibár modde éçe ARSA nái. Kintu ítara zettór modde guñça íbaré, dhálaibáre guñça gíijje, ar ítara ARSA ezzon uddá loon no fa. Loon no fanor zoriya fúañti fúañti ítara uor mikká faáribar modde uiththé, kintu uottú zaiyóre ar endilla borabor zaiyóre ítara borabor, ar ítara zettór modde uor uiththé, ar endilla ARSA dormiyanor modde hóbor faiyóre guñça faáribaré gíri, endilla beggúnoré ek kuattar modde, ek kuatta zor gorái di, ek kuatta bicái di, ek kuatta mari, ek kuatta ekzon uddá faáribattú Mog bagi neeli no fare de íntun Arkanor bútottún uggwá báiye añárar hañsé beca beci kúci zahir goríyoré añáráre hoiyé. Ar hás gorí yar baade ziín niki Bangladecór e saide uggwá mani ziín niki border loiyóre uggwá dhiya asé, dhiya íba zasé, uggwá dhiyar modde aijja kessú Mogor, Mog bagir kessú noó ókkol, buth ókkol, Arkanor bútore Mog bagi beca beci gólat de yíanolla bóliyóre ARSA ye endilla border loi soñi táikke de íntun kessú Moge Mog bagiré húciyar diyé, Mog bagi ar Mog íine Mog bagiré zettór modde hoói diyé, ar endilla ze tará border se aiccíl ítara, ítarar torfóttun, ARSA r torfóttun beca beci ítararé hámla goijjé. Hámla goijjé de tuáñra ítararé hoói diyó de buli hoiyóre endilla taráre yó eddúror modde ek kuatta baijjai, ek kuatta ficí diyé. Tétolla hoóidde báiyain, ARSA re ehón beci dhorar, endilla Mog ókkole ar endilla Mog bagiye beca beci dhorar. Hás gorí Busidong hárir modde ziyán niki Tami asé, Tamir modde yó beca beci aijja 1.5 gónta lorái goijjé de éçe endilla 10 zon uore Mog bagi maijjé, ar endilla ARSA r torfóttu beca beci suro saman ókkol kobza gorí faijjé. Yíano Arkanor bútottún uggwá báiye update mutafek, ítarar hotá mutafek zana giyé. Becá-becí añára Ruáingga koumor uore zedún niki íngilla Maimbiyar modé ar íngilla Fattór-e-Kila kettoror asé de uñóre becá-becí Mog bagi asé de Ruáingga íinoré íngilla tará ehón ziín ítara ham gorér íngilla duniyaré Mog bagi ettú menang zibá asé ek bossá ek bossá soil ar íngilla 5000 5000 thiañ ókkol íngilla ziín niki kemor bútore asé, góror bútore zetará neli nofarér, ódode Ruáinggar fucá loiyóre ítara Ruáinggaré íngilla ek bossá ek bossá añára modot gorír, añára Ruáinggaré cánti dir, ar íngilla Ruáinggaré añára furafuri íngilla añára Ruáingga loi miliyúm buli hoiyóre yó Tue Min Aingor kessú Twitter or modé ar íngilla Mogor midiyar modé leké de ín tún dahá zar. Ar íngilla Mog bagi ót faiyé de hongila buli hoilé, ARSA loi zodi añára íngilla muúmikká larái gorí dói tákile, añárar zedún niki fuain asé ar zedún niki Mog asé, ín becá-becí hóraf óibo buli ar íngilla mori zaibó de yían añára furafur hoi fari buli hoiyóre íngilla Mogor midiyaye ehón dhorar de, kintu Mogor midiyar torfóttun hoódde íngilla dahá zar. Ar étolla hoóidde báiyain becá-becí íngilla Mog ókkol ehón Nepalottú, Indiyattú, íngilla oinno oinno Ceinattu ar íngilla Mandelettú becá-becí Mog ókkol Arkanor bútore gólaibolla Tue Min Aing hoóde íba loiyóre zibá niki Bil Bahaduri asé, ítarar dormiyanor modé íngilla mocara goijjé de éçe, íngilla Bangladecór e saidottú noó, ar íngilla Indiyar loiyóre Bangladec, Borma loiyóre zibá bodhar asé, íbar torfóttun becá-becí Mog ókkol fargaraibólla buliyóre tarár torfóttun becá-becí planning lor. Arkanor bútore ARSA re íngilla kessú ítara larái goríbolla becá-becí Mog ókkol aner de yían hóbor mutalek zana giyé. Ar zedún niki kemor bútore zedún niki nojuwan fathi ókkol asé, beggún fottí zon ek górottú ezzon ezzon manúic ókkol Arkanor bútore zaibolla buliyóre íngilla becá-becí íngilla uggúa fathi uggúa mani ze uggúa zimmadari tíya gorá foribó, ar zimmadari íba tíyaiyóre íbar andare zedún niki Arkanor bútore zaibó, beggín íngilla zibá niki ARSA Salvation Army asé, íba loiyóre íngilla dol ói bade zedún niki suro saman lage, tuáñrattú édun ARSA torfóttun asé buli hoiyóre íngilla uggúa báiye añárar hañsé becá-becí request goijjé. Onora zetaráttu zodi Arkanor bútore góliyoré íngilla mujahid bonibólla ar íngilla ducmon loi larái goríbolla mone hoódde tákile Arkanor bútore gólibolla furafuri ARSA torfóttun ezayot asé buli hoiyóre íba tarár torfóttun hoódde íngilla dahá zar. Ar íngilla Mog loiyóre ehón becá-becí military torfóttun íngilla ehón Mog bagiré úñciyari diyé de, tuáñra zibá niki ARSA loi baijjó ar íngilla ARSA ye becá-becí maribó de yían tuáñra muúmikká báfi hoói faro né. Kintu kiyán añára zani, añára toó zibá niki Bormar miyolai asé, íbar torfóttun hoódde, añára honóttor modé íngilla iri nodiyúm, Arkan iri nodiyúm, ódode ítarar loiyóre bazír buli hoiyóre tarár torfóttun hoódde íngilla dahá zar furafuri añára íngilla marat tákiyum buli hoiyóre yó becá-becí hoódde íngilla dahá zar. Ar íngilla becá-becí tarár torfóttun furafuri action loi zaibó. Ar íngilla becá-becí taráre maradára goríbolla ar íngilla Ruáingaré íngilla añárar hók nodiyúm, ar íngilla Ruáingaré citizenship nodiyúm buli hoiyóre yó tarár torfóttun hoódde íngilla dahá zar. Ar íngilla becá-becí Bangladecór hókumotor torfóttu ziín niki zibá Cáfoddiya, zibá niki zibá rasta asé, ar ziyán niki border asé, ar intún ar íngilla becá-becí Mog ókkol Saint Martin ore kúle ziín niki ekkán navy, Mogor navy ekkán íngilla hañsá hañsá foóñiccé de, intún Bangladecór border loiyóre zaibólla nodibólla mana gorí diyé, kintu ehón becá-becí Arkanor bútore góliyoré direct fátiyar dhála bái ar ziyán niki ar Boli Bazar asé, Boli Bazar íkkattú Mog bagi becá-becí aziya ratiya becá-becí faraibólla becá-becí toiyari lor. Ar íngilla Bangladece ehón ekule mani ozibólla honó ezazot nóde Mog bagiré. Ar íngilla becá-becí zibá niki BNP r íngilla ziín niki neta ókkol asé, itará yó Arkanor bútore Mog bagir loiyóre honókka ham nogoríbolla buliyóre yían fura dhaktor Prime Minister dhaktor Yunus zibá asé, ibár loiyóre íngilla mocara goijjé. Ar íbar torfóttun íngilla BNP r torfóttu ziín niki yar age manúic ókkolóre kúm goijjé Bormar hókumote, iínoré furafur Arkanor bútore Ruáingaré furafur diya zouk. Ar íngilla Arkanor bútore furafur íngilla zeddúr Mogoré cáñza diya foré eddúr diya zouk buli hoiyóre yó hoódde yían dahá zar. Ar éngila beca beci China, ar éngila Indiar, ar éngila zibá niki US-or zibá niki embassy asé éngila Indiar modé, ar ítarar torfóttun éngila uggúa interview loiyé dé, éngila Ruáingar mosála hotá hoiyé dé, ér bútore beca beci Arkanor bútore larái gorér, ar ínoré zoldittú zoldi tíya gorá zouk, ar éngila zibá niki Bormar Twemen Aing asé, ítaré furafuri éngila larái tíya goráibolla Arkanor bútore, ar éngila ódda óite kile beca beci Arkanor bútore manúic ókkol beca beci hóraf óit fare, ar yíanolla bóliyoré beca beci ar éngila Indiattú ziín niki Bormar ókkole manúic dói faraiyé ar Mog ókkol faraiyé, íntun beca beci ARSA ye manúic ókkol ziañta dóri félaiyé, ar dóriyoré ítarattú suro saman ó faiyé, ar éngila KNLA zibá asé ítarar torfóttu, NUG ttú ar PDF ttún, ar éngila kissú olfo thaimor modé beca beci éngila beca beci military re furai félabolla, Yongon rajdán zeddúr asé, eddúr éngila kobza goríbolla bóliyoré PDF or torfóttun furafur aijja hailla bútore furafur toiyari, larái cúru óibo bóli hoiyóre PDF or torfóttun húciyari diyé. Ar éngila beca beci ziín niki éngila ze China, ar éngila China loiyóre Russia loi, ar zibá niki Bormar Min Aung Hlaing asé, ítara ar Indiar zibá niki montiri asé, ítarar dormiyanor modé tará sairó dec gom de yíanolla bóliyoré, tará ek kudilla de yíanolla bóli tarár dormiyanor modé Arkanor bútore fous ókkol, Chinar fous ókkol foóñsaibolla bóliyoré zoldittú zoldi éngila aros goijjé. Ar éngila zoldi hára no foóñsat dóti kile, zoldittú zoldi fous ókkol no gólat dóti kile Arkanor bútore beca beci Mog ókkol hára furai zaibó bóli hoiyóre tarár torfóttun mocuwara goijjé dé íntun midiyar modé hóbor zanaiyé dé íntun dahá zar. Ar éngila beca beci ar ziín niki éngila Malaysiar modé ar éngila ziín niki Prime Minister asé, zibá niki Anwar Khan asé, íbar torfóttun éngila manúic ókkolóre ar éngila góilto no dibolla bóliyoré yar hókumotóre éngila hoiyé dé íntun dahá zar. Ar éngila ziín niki card asé ar card nái, card nái de ítararé furafuri éngila toitta hókumotor torfóttun éngila dóribolla ezazot diyé óiye bóli hoiyóre hoódde yó dahá zar. Ar éngila beca beci hóraf manúic zodi card sára zodi éngila muúmikká sorkaror átor modé lof faiyé dói tákile éngila ítararé zeddúr sáñza diya foré eddúr di zaiyó bóli hoiyóre hoiyé dé íntun ó dahá zar. Ar zibá niki éngila Pakistan oddú ar éngila ar zibá niki Iranor uggúa noiya Prime Minister uiththé dé íbar dormiyanor modé, tarár dormiyanor modé mocuwara goijjé dé ér bútore Ruáinga oddú ar Falestinor modé zedún niki Muslim larái goijjé ar larái ínoré zoldittú zoldi hár goríbolla bóliyoré furafuri éngila toitta zibá niki éngila zibá niki ICC zimmadar Korim Khan asé íba loiyóre éngila mocuwara hát goijjé dé ér bútore kissú Arkanor bútore pablikóre éngila Mog ókkolé larái gorír mari félaiyé dé ínoré furafur hók diya foribó, furafur yíanor bisar ówa foribó bóli hoiyóre yó ítarar dormiyanor modé aziya mocuwara goijjé dé íntun update mutafek zana giyé. Beca beci ar zibá niki éngila ze NLD zibá niki Aung San Suu Kyi asé, íbaré zoldittú zoldi hókumotor torfóttun ar éngila ziyólottún bair goríbolla bóliyoré ar éngila zoldittú zoldi eri diya foribó. Ar zodi eri no dódde ói tákile éngila furafur añára zingila hórtal gorá foré, zingila protest gorá foré, éngila furafur íbar zedún niki party asé, ítara hórtal goríbolla lasar modé, road or modé lamibólla bóliyoré furafur toiyari loiyé dé yían ó dahá zar. Beca beci ehón Arkanor bútore ziín niki éngila zulúm goijjé ar éngila Min Aung Hlaing goijjé goijjé Aung San Suu Kyi hoóde íba yó furafur genocide or bútore asé dé yían ó furafur kissú siyasor maincé éngila duniyairé ICC modé éngila Aung San Suu Kyir babote kes asé dé yíanolla bóli furafur aijjó ziyólottú bair gorí de né no de yían ó aijjó furafur hákikot no zane bóli hoiyóre kissú siyasor maincé hoódde yó dahá zar. Ar étolla hoóidde báiyain, ARSA re support goré dé, ar zitará niki ARSA re support no gorítou, ar éngila kissú éngila Mogor fuain hodún ziín niki statement lekíyoré, ar éngila Mog loiyóre miliyóre Arkanor bútore táka foribó, ar éngila añáráttu Mog loiyóre miliyóre gom ówa foribó, ar zodi ARSA ttu kessú nái, ARSA loiyóre añáráttu ham, ARSA zoriya ettór ham óiye dé, éngila ziíne niki statement ókkol lekór, ítarar fuzzíyan, ítarar egana uccí ze zeddúrot asé, éddúror modé arrest goríbolla kissú báiyain dé añárar hañsé report goijjé, ar zedún niki ítarar kom báiyain asé, ar ítara zedún niki attiyo sózon asé, taráre yó arrest goríbolla bóliyoré kissú báiyain dé añárar hañsé report goijjé. Zibá niki ar éngila Nesilingya ar zibá niki Tungkin dinna ar ezabot dinna, zedún niki ar engilla kessú Saudi Arobor mazé dhaháit ókkol hái no fariyóre, Bormar bútore táki no fariyóre, ar kessú siyasot goré de ítara yó, ar kessú kessú ARSAr nizor koumor ham goré de báiyain dóri hétak goríyore ziín niki hotá hoór, iínor uore furafur action loibolla bóliyore muúmikká Rohingya báiyain zeddúr hímmot ola asé, eddúr furafur action loiyóre, tarár engilla furafur duniyar koumor muúntu bisar goríyore, ar dibolla bóliyore furafur engilla zibá niki Arkanor bútore zibá niki commander, ar zibá niki Prime Minister Abes Ataullah sáb asé, ibár torfóttu furafur engilla action loi zaibolla toiyari loibo buli hoiyóre tarár torfóttun mocora gorí dintun uggúa báiye añárar hañsé report diyé.